Abbascio 'a parlata. Don Beppe, Don Beppe, eh, comunque Don Beppe, a me mi hanno fatto, a me mi hanno detto, no, mi hanno detto Sì. che voi non vi dovete astenere eh, così, vi dovete frenare eh, quando parlate con, con i radioascoltatori. Dovete dire tutto quello là che, che sentite di dire. Voglio mai Dio. Che mi hanno de- a me mi hanno detto io, Abbascio non voglio mai Dio, si dice tutto quello che sentessi dicere. comunque a me mi hanno detto che io vi devo spronare, a- spronare. A me sprovamo, perché No. a me mi ha sprovato mai nessuno. No, vabbè, mi, vi devo... Io mi sto via buio, abbascio. No, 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 Io mi sto io Una cosa- una cosa- Se non mi no, metto, vabbè, voi no, cosa vabbè. state dicendo e ci vai. Vabbè, una cosa, una cosa, nu, nu, statevi fermi, nu, statevi fermi con sta, con sta bottiglia. Azzo. Statevi fermi. A me mi hanno detto, mi hanno detto così, dici tu al zio Peppe non lo devi, eh, lo, lo devi far parlare, fallo dire tutto quello che vuole. Ah, uè. Dice, ti proprio, ma il zio Peppe, arrivato certo io devo fare da moderatore, perché poi eh, può, può darsi pure che, che io, lo dico sempre, o vino, o vino, o vino, lo dico sempre, ve lo dico sempre. Eh, guarda, ha tutto, tutto vino là che coppola, guardate che maronnata combinato, va. Guarda là che ha combinato, guarda, pigliano poca pezza là, va, ecco la bottiglia di vino in terra, va. Guarda là, va, pigliano poca, guarda, mannaggia, va, mannaggia, mannaggia, va, come si sta a combinare con voi, come si deve combinare con voi. Ha tutto il tuo vino in terra, va buono. Ah, vado di tu e ci riesco a portare, abbascio. Eh, ah, ci capito, bene. Ma già vado di tu e ci riesco a Calmatevi un po', portare. calmatevi un po'. Eh, Paolo, vattene un po' la reterina, non ci facciamo. Allora va, prima sputo un bacio, che davanti. Eh, voi- Vabbè, ma mai fatto tutto nessuno, No, ma ti vuoi ho chiamare fatto che ho fatto e sagliuto, allora. Chiama per Amici, comunque io non vado a spronare allora, vi devo, vi devo sempre frenare. Eh, io mi ho sentito un poco. Eh. Mo, yam, dicevo da donna, vediamo questo suppo da dove vuole arrivare. Yam, voi volete arrivare. Don Beppe eh, si dice, vediamo questo stupido dove vuole arrivare. Stupido, stupido, È la stessa cosa ci devo dire. Ma quello, eh, o stupido, è uno stupido più grande. Come va? O Come, io, stupido, è uno stupido più, o stupido, è uno stupido più io grande. poi sarei uno stupido più grande de- de- dello stupido normale. Voi siete uno stupido proprio, non facciamo. Eh? Avete E capito? poi ma poi che vai a salire, dici? Ma facciamo, io posso essere pure uno stupolone. Eh? No, io non ve lo dico, Don Beppe. Però sapete che si fa con lo stupolone? Eh, che si fa? Eh, non facciamo. Non facciamo, io proprio dico, proprio vediate cosa, non facciamo. Facciamo, vediate allora, cosa. allora facciamo una cosa, Don Beppe. Domandate a vostra moglie che si fa con lo stupolone, Don va. Beppe, Don Beppe. Leggete. Allora, Si ci domandasse a Maitella, no? Oh, su Dio, ma che è bello!